Hello, tunia hi Kuki channel a isei diu ahi, ahile Photoshop a kona iti animate bol ding ham na, filter jah a, hiche chu iti animate bol ding ham ti ana sei u hitin. Hiche na dinga chu hiche laiya na ve leu hen Photoshop ahi na hiche. Vele chun hiche amit pen hi hiche lai animate ibol diu ahin. Hiche chu ana ve leu hen vele chun chu animate na, hiche hu animation, hiche frame animation akiti in. Hiche tobang bolna dinga hi iti bol ding ham ti tunia hi ina sei diu ahin. Hiche chu nahet nom ahile, hiche video hi abul a patna atop chan na vet ding ahin. Itiham hatna, video dang ho jong na vet lou ahile anoi langa chu akipe in na. Hiche va chu na vet thei ahin. Hiche laiya vele chun hiche photo ahin, hiche jong hi refresh bol leu hen. Hiche zip file a kisave ahin na. Hiche tobang hi iti bol ding ham. Ahilou ahile tua ikhatna ana vele chun. Hiche tobanga animation hi iti sem ding ham ti ina sei diu ahin. Hoitah in ana ven lang tuin ana pan u hite. Hiche jong close bol phot u hitin. Ajeh chu abul a ipat diu ahin na. Amasa a chu halkhat waterfall animation dan ina sei uvin. Hiche na a jong chu halkhat, iti sei ham, question ahung in hiche ho jong chu ga sei phot u hitin hiche ipat masang uvin na. Photo ni akikoi lut thei poi ti kidong ahin, hiche chu hitia ina koi jou teng le, hitia ina drag lut tho ahile, hiche va hi adang khat na drag lut nom kit ahile, hiche pa hi lau tin, hiche lai na drag lut kit ding ahi. Hiche na drag lut teng le, hiche a layer ni um ta ve ta, hiche layer ni um tan, layer ni ahung teng le, hiche lai na click ngai ahi na, hiche lai na click ngai ahin, hiche lai click le chun hiche layer ni um ta chu. Hiche na layer ni alim akibah jeh a chu kihe thei lou ahin, hiche control T na meh u hitin, aban le na suneo lou hin. Hiche ni um ta chu na. Ni um teng le hiche lai jong na click kit ding ahi. Hiche lai na click kit ding, aban le hiche ni ahin. Hitia chu ni kipolut ahin, aban le hiche hi langkhat na ga koi, layer dang a ga kikoi hen lang hile. Hiche hi new a hung kit u hitin. Hiche va i koi lut nom tai diu te hiche lim pen na. Ahile hitia ina drag lut ding, hiche lai na click ding, aban hiche hung teng le hiche lai na lha ding. Hiche ahi tai na, hitia chu kipolut ahin. Hiche chu itiham khat na nahet them lou ahile na vel vet na, hiche va kona chu na kichil thei ahi. Tunia isei diu i topic a ana lut u hitin. Hiche lai a lim ho khat penpen lau hitin, aban le i animate diu ahi na. Hiche animate na dinga chu lim lheng kit u hitin. Lim. Hiche pa hi la kit u hitin na. Hiche lim ahi tan. Hiche jou teng le hiche lai double click na bol ding. Aban le hiche lai na click ding. Aban le Windows a na che ding. Hiche va timeline na. Timeline pa na che ding. Timeline pa na che teng le hiche va create frame animation kiti ve ta. Hiche click le chun video timeline um intin frame animation um ve ta. Hiche va chu frame animation pa na click ding. Aban le hiche lai na click ding. Na click jou teng le hiche va frame hung ta ve ta. A frame hung teng le hiche lai lim pen hi na select ding. Na select jou teng le hiche lai filter a hi na che ding. Filter na click jou teng le liquify na na che ding. Hiche lai na click ding ahi na. Na click jou teng le hiche hung intin hiche va kona hiche lai na la ding ahi na. Hiche pa hi na la ding. Hiche pa na la jou teng le hiche lai zoom diu ahi. Zoom bol ding na. Zoom na bol jou teng le hoilai na animate nom ham hiche pen chu na la ding. Aban le hiche a brush size hi halcha na suneo hitin, Hiche lai na suh neo nom le hiche va hi na brush size adjust bolna ahin. Hiche va kona i suh neo diu ahi na. Hiche neo behseh in, ho khat na sulen ahi tin. Tua hiche va kona i animate diu ahi. Na, aban le hiche lai okay na click ding ahi. Hiche ho. Na. Tua ho na click ding ahi. Tua hi, hiche pa hi copy bol u hitin, Control J na meh ding. Control J meh le chun copy hung in tin. Tua hi, hiche lai a hung hi new layer na, hiche lai new frame, duplicate frame i bol diu ahin. Hiche lai a timeline jong na khel thei, 1 second koi u hitin. Hiche lai a 1 second, 0.1 kati na, 0.1 second koi u hitin. Hiche na dinga chu, tua hi, frame 1 a chu hiche pa i dei pouvin, hiche pa bou um ding ahi na. Ahile hiche anina a chu, frame nina a chu hiche pa um ding, hiche pa i dei lou. Hiche pa i suh neo diu ahi na. Hiche na dinga chu filter a i che kit diu, liquify na i che diu. Ban le zoom bol ding hiche lai. Zoom na bol ding, na kai suh ding. Ban le hiche va hi shift meh in lang na khin thei ahin. Hiche va animate neocha na bol kit u hitin. Phante nati jou teng le hiche lai okay na meh ding ahi. Okay meh le chun akikhelna namu ding ahi. Hiche va ho. Hiche ho na neo khat hung neo ta. Na, aban le hiche lai a, hiche pa hi Control J meh kit u hitin. Control J na meh jou teng le hiche lai a new layer, new frame la kit u hitin. Aban le hiche frame pa na select jou teng le hiche pa hi na off kit ding, hiche pa hi na select ding. Aban le filter a na che kit ding, liquify na meh kit ding ahi. Hiche na meh jou teng le zoom meh kit u hitin. Zoom na meh jou teng le, ameh i suh neo pe kit diu ahi na chu. Aban le okay. Neo kit ta na. Aban le Control J meh kit u hitin. Aban le new layer la kit u hitin, hiche pa hi off kit diu ahi. Aban le hiche pa hi liquify na che kit ding. Zoom bol kit u hitin. okay mai hen lang. Aban le hiche vai Control J. J nei kit u hitin, new layer la kit u hitin, aban le hiche off kit u hitin, tua hi close diu ahitai na. Liquify. Aban le zoom bol kit u hitin. Phan tin ati teng le, hitia hi na meh ding. Tua hi ana ve leu hen. Hiche vai hi, jouse hi close ding. Aban le anina a chu hiche hi hin, athumna a chu hiche hi ding. Aban le alina a chu hiche hi ding. Angana a chu hiche hi ding ahi na. Tuin animation ana ve leu hen ve tang chu. Na, hitia um jou teng le, hilai hi, achaina pen select in lang, shift meh in lang, abul pen select le chun, abon a kiselect in tin, kiselect jou teng le, hiche lai a ning a pa hi na che ding, hiche vai copy frame na meh ding, copy frame na meh jou teng le, hiche vai na meh kit ding, aban le paste frame. Na, na meh le chun hiche vai hung kichih in tin, paste after selection. Hiche lai selection bana hi koi nom u ahi jeh chun, tuin okay meh u hitin, hiche jouse hi kiselect ahin, aban le hiche lai che kit in lang, aban le reverse i bol diu ahi, reverse frame na, i reverse diu ahi. Reverse kiti chu, i reverse ahile, hiche vai kichip ding, hiche vai kihong len deu deu ding ahi na, hiche khu. Hitia khu um ding ahin, tuhin ga play leu hen. Hiche ho na. Hiche vai hi once akiti in, hiche lai click in lang forever a koi le chun, tua click le chun ama ma ki continue te ve. Hiche ho na. Hitia ho animation kibol ahin, hiche chu frame animation kiti in na. Hiche chu, chomcha, mit seh seh ahipon, ani ho jong, ana ho jong, abil ho jong animate na bol nom a, ahilou ahile hiche flag ho hi animate na bol nom a jong le na bol thei ahi, ahinla frame by frame a na bol ngai in, hiche tobang a chu, animation kibol ahin, min tulai a, photo funny deu deu, WhatsApp ahilou le Facebook a na upload jiuvin, hiche ho jong khu iti abol ham tile, hiche va kona hi liquify na kona hi alim asem thu a, hiche va kona chu kibol ji ahin na. Hiche ho jong chu nana kijil thei, hiche animation khel khel hilou a, alim ho jong hi modify thei ahi. Hijeh chun, hoitah a nahet nom ahile hiche ho ana kijil jin lang, akihil hoi hoitah a ana bol bol ji le chun nang jong akit teng le, hiche sanga hoi jo a chu, animation hoitah ahilou le nalim ho jong, ana ho ahoi lou ahile nasep thei ahilou le, halkhat amit, langkhat aneo jo a jong le adjust nabol thei ahi na. Hiche hina dinga chu hiche tools hi kijang ahin, hiche filter aban le liquify na kiche a kibol ji ahi na. Tuhin, animation chu ichai tauvin na, hiche vai ana ve leu hen hiche ahitan, tua hi export, iti save bol ding ham, ipi format ahilou le ipi file a save ding ham ti ana sei u hitin, hiche na dinga chu file a hi nache ding, file na click ding, na click jou teng le export na nache ding, export na nache jou teng le anoi langa hi ve le chun hiche vai save for web kiti um intin, hiche pen hi, Nanop mai le shortcut chu hile Alt Shift Control le S ahin na, hiche vai nameh thei ahin shortcut na jong. Aban le hitia hi hung intin, hitia hi hung jou teng le hiche anoiya kilot pen hi nangah ding ahi na, hiche anoiya hi hung kilot jou teng le, chulai hung kilot jou teng le chulai nache ding, hiche vai a format, JPEG ho ahilou le PNG ho hung um in, hiche vai GIF na, GIF pen hi na select ding, na select jou teng le hiche a ima bol ngai pon, nahet lou vai le na, hiche a na thep teng le chun ajat chom chom jong na select thei in, transparent jong na select thei in, ahinle tu tadi in ima bol da phot u hitin, aban le hiche laiya save imeh diu ahi, save imeh jou teng le hiche laiya process hung kit intin. Hiche hoilai pen a na save nom ham ti ahin doh ahin, hiche vai desktop select u hitin, hiche na rename nom ahile GIF file tiu tin. Na, GIF file desktop ma save diu ahi na. Aban le hiche lai save nameh ding ahi. Chulai save nameh jou teng le hiche vai process hung kit intin, hiche chomkhat ngah u hitin, tua hung kisave jou teng le, tuhin hiche pa hi ana minimize phot u hitin, hiche vai GIF file i save pen na chu ahin, hiche na vet nom ahile, hitia hi double click nabol ding. Ahilou ahile, hiche va kona hung na vet thei ahi na. Chu vele chun. Hiche animation ahin, hiche chu na neilou ahile, hiche vang hi. Na browser khat penpen hong in lang na. Na browser na hon jou teng le, chulai a chen lang, desktop ma zip file, hiche pen ahin, hitia hi kaitou in lang, chulai na drag lut thei. Chulai drag lut in lang koi le chun, chulai browser a kona hung hon thei. Hiche. Na, browser a kona hung vet thei. Hiche. Hitia chu zip file a vet dan halchai ga sei u hintin. Hiche chu tunia hiche Photoshop ma neocha i ga sei thei u hintin. Itiham khat na nahet lou a um ahile anoiya hi comment box a comment nan kibol thei u ahin. Ahilou ahile itiham khat na adang thil dang ho nahet nom ahile, hiche tools ho kijah dan ho nahet lou ahile, hiche anoiya comment nan bol uva hiche dungjuiya chu video in sem kit diu ahin na. Tuni chan geiya hiche Kuki channel subscribe nabol nailou ahile, subscribe ana bol in lang. Computer hoitah a nanei ahile nakijil thei ahi na, hiche na dinga chu eipao a hung kisei ahin, hiche va hi aphatchomna khat chu, amehna ding jong namu thei, aban le eipao a hung najah thei ahin na. Hijeh chun hiche video hi naphatchom ding katahsan in, naphatchom ahile subscribe ana kibol in lang, navet jou teng le like jong ana bol in. Hiche chu tunia i topic uva isei thei u hichan chu hintin. Tuni Kuki channel ve jouse nabon uvin kakipana kahin phong kit in ahi.